Mmawa wabwino wa lero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Yvonne Tamanda Phoya, koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ati Malemu Ralph Kasambala anagwira ntchito yotamandika pa nkhani za malamulo mdziko muno pamene thupi lawo likuyembekezeka kulowa m'manda mawa ku Nkhata Bay. Boma lati ndilokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera aku midzi ya Mareb. Ndipo mu nkhani za masewero, kampani ya Mpiko ayiyamikira chifukwa cha chidwi chake potukula masewero a mpira wa manja. Takulandirani tsopano na zinkhanizi mwa tsatanetsatane. President Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ali ndi chisoni chachikulu ndi imfa ya mmodzi mwa maloya odziwika mdziko muno a Ralph Kasambala. Mchikalatacho chafotokoza chomwe atulutsa a President ndi mayi wa dziko lino Kasambala SC anali munthu wodzipereka pa ntchito ndipo anachita zinthu zazikulu pa ntchito za malamulo kuno ku Malawi. Chikalatacho chafotokozanso kuti Malemu Kasambala amathandizanso kwambiri polimbikitsa ntchito za chilungamo. A Ralph Kasambala anagwirapo ntchito ngati nduna ya za chilungamo komanso mkulu wa za malamulo mwa zina. Iwo amwalira lachisanu madzulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo mchikalata chomwe asainira wapampando wa bodi ya bunge la HRCC a Desmond Mhango komanso mkulu wa bungweli a Robert Mkwezalamba chati Kasambala anali munthu wodzipereka pa ntchito ndipo anachita zinthu zazikulu pa ntchito za malamulo kuno ku Malawi komanso kupereka upangiri wosiyanasiyana pa ntchito za malamulo. Bunge la HRCC latinso Malemu Kasambala anadziwika kwambiri mchaka 2011 pomwe mdziko muno munachitika zionetsero zazikulu zoyamba kuchitika pomwe magulu ochuluka omwe si aboma anatenganawo mbali. Izi zinachitika pofuna kulimbana ndi ulamuliro omwe anthu samagwirizana nawo pa nthawiyo komanso kusayenda bwino kwa chuma mwa zina. Pa nthawiyo anthu oposa 15 anafa pa zionetsero. Malinga ndi chikalatacho, Malemu Kasambala anayambitsa bunge la Civil Liberties Committee lomwe linathandizira kwambiri pa ntchito zolimbikitsa ufulu wa anthu mdziko muno chaka cha 1992. Pakadali pano, President wa bungwe la maloya mdziko muno a Patrick Mpaka wati ndiokhumudwa ndi imfa ya Ralph Kasambala yemwe anakhalapo nduna ya zachilungamo ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo chifukwa choti anagwira ntchito yotamandika pa nkhani ya za malamulo. Mpaka ati mwa zina Kasambala anaphunzitsapo ophunzira malamulo pa skulu ya ukachenjede ya University of Malawi komanso amwalira akulemba buku lokhudza za malamulo. Yotandaulitsa kwambiri kuti Kasambala atisiya momwe zakhaliramo momwe zamveramo ku legal profession iku mu zaka za komalizirako iwo samalowa mukoti komano zaka zambiri chokera mchaka cha ma 90s kusika muna cha ma 2012 2013 2014 ndi pamene anagwira ntchito yayikulu kwambiriyo ngati anakhalaponso even ngati president wa Malawi losade, anakhalaponso attorney general ngati mkulu wa mkulu wa boma pamamo, anakhalaponso nduna ya za chilungamo. Zonsezo zikuonetsa kuti anali katswiri odziwa malamulo kwambiri. Analembakonso mabuku owati amaphunzitsanso ku University of Malawi, amaphunzitsa malamulo maloya ambiri akugwira ntchito mdziko muno. Anaphunzitsidwako phunziro limene timati civil procedure, anaphunzitsidwako ndi Kasambala. Ndiye imfa yawo ndi imfa yomvetsa chisoni kuti atisiya moteremu. Ineyo ndikudziwa kuti anali panopa akulembanso buku lokuzandiza malamulo omwe ali amandifuta zina ndi zina ndiye timayankho anaso ndikuziwa zokuti anali ndi chidwi ndithu pa
pa malamulo, pa ntchito ya malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yatsindika kufunika kuti mafumu akhale patsogolo kuthana ndi katangale komanso tsankho lomwe limachitika m'madera pa ntchito za boma. A Chimwendo Banda alankhula izi kwa Wembe komanso kwa Mphomwa m'boma la Kasungu pa miyambo yolonga mafumu asanu amene adakwezedwa ndi President Chakwera. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mafumu asanu amene awakhazikitsawo ndi a Hajison Potifala Mzaza kukhala Traditional Authority Mdunga, a Maxwell Hamison Fostala kukhala Traditional Authority Chinyama, a Yuda Fraxon Nyirongo kukhala Senior Traditional Authority Chidzuma, a Hastings Chitembeya kukhala Senior Traditional Authority Mphomwa, komanso a Setifala Chimutu kukhala Traditional Authority Chinsinga, onse amboma la Kasungu. Ndipo m'mawu awo amalangizo kwa mafumuwo, nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi komanso za chikhalidwe, a Richard Chimwendo Banda analangiza mafumuwo kuti alimbikitse komanso kuteteza chikhalidwe, komanso kuti achotse chikhalidwe china chomwe nchosathandiza panopa, monga kuwumiriza atsikana kukalowa m'banja akadali ang'ono, komanso anawapempha kuti azilimbikitsa umodzi pakati pa anthu a mitundu yosiyanasiyana, komanso kulimbikitsa alimi kuti azilimbikira kwambiri pa ntchito za kumunda pofuna kuthana ndi vuto la njala. A Richard Chimwendo Banda analangizanso mafumuwo kuti asamalekerere mchitidwe ozunza ana amasiye komanso amayi amasiye, koma koposaposa adzipewa mchitidwe okondera pogwira ntchito zosiyanasiyana za boma monga za mtukula pakhomo mwa ntchito zina. Ifeyo tikupitiriza kudalira mafumu athu ndipo akugwira ntchito yapamwamba, tikungopitiriza kuwapempha kuti apitirize zimenezi. Tikupitirizanso kuwapempha kuti atithandize kuthana ndi maukwati awana amene amapha tsogolo la wana, amaononga tsogolo lawo lonse, komanso amabweretsa mavuto osiyanasiyana pa thupi lawo, pa moyo wawo. Mafumuwa akhale chidwi kuti thandiza kuti ana asamakwatiwe ali ang'ono, apitirize sukulu, amalize sukulu, akamakwatiwa akhale atakula msinkhu komanso atachita bwino ku sukulu. Tikupitirizanso kunena kuti atithandize kuthana ndi katangale wa kumudzi amene amapezeka kumudzi, pogawa malo, pogawa federeza, pogawa chakudya chaulere, pogawa mwina sochoka sasa ndi zina zotero. Mafumu atithandize kuthana ndi katangale wa mtundu umenewo. Ndipo polankhula m'malo mwa mfumu ya achewa m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Mozambique, Kalonga Gawaundi, mfumu ya Ululukwa yayamika President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kozindikira udindo waukulu umene mafumu ali nawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko, powakweza komanso kutukula miyoyo yawo mu njira zosiyanasiyana. Kalonga Gawaundi ngati mfumu yaikulu ya achewa ndiwokondwera kwambiri chifukwa cha ntchito imene President a dziko la Malawi akupanga. A President a dziko la Malawi akukweza mafumu a mitundu yonse. Gawa lero anapereka uthenga othokoza kunena kuti akwayamikira President ngakhale akumana ndi nyengo zambiri zovuta zimene zakhudza dziko lonse lapansi, koma akuganiziranso mafumu pa ntchito yaikulu imene mafumu akupanga yothandiza kuti kumudzi kukhale bata ndi mtendere, chikhalidwe chikhalepo, komanso chitukuko chichitike. Zinthu ngati zimenezi a President akonjezerapo kwathandiza mafumu kuti akhoza basuntha kwalimbikitsa. Boma la Kasungu muli mafumu akuluakulu ma Traditional Authority komanso ma Senior Traditional Authority oposa 30. Isaac Jali, MBC, Kasungu. Nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola yati ndiyokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yolumikizira magetsi ku madera akumidzi ya Marep 9. Ndunayi yanena izi pamene imayendera malo ena amene ntchitoyi ikuchitika m'maboma a Nkhotakota, Nkhata Bay, Mzimba ndi Rompi. Zambiri mulipotiri la Yamikani Makanga lomwe akuwerenga Patrick Dambula. Maboma ambiri amene akuyenera kupindula ndi ntchito ya Marep 9 anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira, ndipo ichi nchifukwa chake nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inayenda ulendo kuti akaone mene zinthu zilili. Pa ulendowu ndunayi inali yokhutira kuti zikuoneka kuti zinthu zikuyenda ndithu madera onse amene ntchito ya Marep 9 ikuyenera kufikiramo. Madera amene anayenda ndi monga Likuche, Ngala Fisheries, komanso Nkhuyu m'boma la Nkhotakota, Kangoyi Primary School, komanso Pasitolo za Pankhata Bay. Kwinanso kunali umalo monga Choma m'boma la Mzimba, komanso Ruviri ndi Chozoli ku Rumphi. Ndunayi inati kupezeka kwa zipangizo zonse zofunikira pa ntchito imeneyi
kukupereka chiyembekezo kuti zinthu ziyenda bwino. Ine ndithokoze upangiri ndi masomphenya a president a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera amene akhala akutilangiza ku unduna wanga kuti project ya MAREP iteke. Zivute zitani project imeneyi ichitike. Ndayendera masenta angapo, nali munthu wosangalala kwambiri. Ndachoka kumene kupita ku Nkhata Bay, nali munthu wosangalala kwambiri. Ndithokoze ma contractor amene anapasidwa ntchito imeneyi akuyigwira mothamanga. Angakhale monga ngati kudwangwa Nkhotakota North adakumana ndi Namondo, misinje, mabridge kukoloka, misewu kuduka, anthu samatha kuyenderana. Koma pamene zabwerezereso zina ndi zina, contractor wapezeka kuti wafika, ndiponso ntchito ya kumeneko ili pa 95%. Sonyeza kuti yathakale. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la MAREP ku unduna woona za mphamvu za magetsi a Francisco Chingoli anati pali chiyembekezo chokuti nyumba zoposa 100 komanso sukulu ndi zipatala zilumikizidwa ndi magetsi a MAREP, ndipo izi zichitika posachedwapa matransformer akangoyikidwa. Chiro zimene zikutanthauza zinthu zochuluka kwambiri chifukwa kukapita magetsi anthu amakhala madibanjo yosiyanasiyana. Mwene mukukambako aziphunzitsi amakhala mailezi ngati amene aja sachokako yaya chifukwa amathawa manonde ma TV mona izi ndizi amanesi amakaneka kuti kukoloka mwana kujaza kakhala mtown ndo zimathandiza. Komanso anthu anu ake amene kujako amakhala ndi mwayo ma business osiyanasiyana, foma business abwino ambiri amafuna magetsi. Pothiriraponso ndimanga nyakwawa yayikulu Elton Chimaliro yochokera kuchoma m'boma la Mzimba inayamika boma kamba kosunga lonjezano lake loonetsetsa kuti ntchito ya MAREP ikuchitika ndipo zinthu zikuyenda. Nyakwawayi inati izi zidzathandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu pa nkhani za chuma m'dera limeneli. Ithokoza kwambiri chifukwa cha Mai Catherine Gotani komanso a president athu Makatha Chakwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chitukuko chimenechi. Popanda iwo kuno sibwezi titaona magetsi ya. Timakhala tikupita ku Eskom chokadandaula za magetsi kwa nthawi yayitali. Tinapita ku nthawi ya UDF, tinapita ku nthawi ya DPP, koma sizimaphula kanthu. Koma panopa tili ndi MCP kudzera mwa Mai Catherine Gotani Hara amene nda MP yakuno kuti tadandaulira anatiuza kuti mungodikira pang'ono. Tinangodikira miyezi yochepa tipeza kuti magetsi abwera. Ntchito ya MAREP 9 ikuyembekezereka kuti ipereke magetsi kumalo okwana 416 m'maboma 27 mdziko muno, kungopatulako boma la Likoma lomwe pakadali pano lili kale ndi magetsi okwanira. Nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno ya Dodma yatsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa adindo m'makhonsolo a mdziko muno pakagwa ngozi za dzidzidzi. Komishonala wa nthambiyi a Charles Kalemba apereka pempholi ku Zomba pamene amatsegulira malo omwe adindo onse okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi adzigwirira ntchito zawo. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga Norbert Jameson. Malowa omwe pa Chingerezi akuatcha Emergency Operation Center ku Zomba akuyembekezeka kubweretsa adindo onse okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi malo amodzi. Poyankhula atatsegulira malowa, komishona wa Dodma a Charles Kalemba walangiza adindo mboma la Zomba kuti agwiritse ntchito malowa moyenera ndi cholinga choti achepetse mavuto omwe anthu amakumana nawo ngozi za dzidzidzi zikagwa. Amene wandofunikira kwambiri chifukwa chakuti pa nkhani ya panga ndondomeko zothanirana kapena kuyankhapo pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, chinthu chofunikira kwambiri ndi mmene utsogoleri ungakhalire kuti aliyense akadziwe chimene achite, aliyense akadziwe kumene alowere, aliyense adziwe chimene akuyeneka kunyamula. So kukambirana kwa mtundu umenewo kumakhala bwino anthu akakhala malo amodzi. So malo anowa ndi malo amene anthu aziza kambirana kuti kodi ngozi sanachitike tipange chani. Malo anowa ndi pamene anthu aziza ti ngozi yachitika, kodi kukachulu kuli bwanji, kodi kuchingale kuli bwanji.
a United Nations Development Program UNDP kudzera ku thumba la Green Climate Fund amanga nyumbayi kuzomba kuti mwazina ithandiza adindo kuchepetsa mavuto omwe amadza ngozi za dzidzidzi zikagwa. Poyankhula kumayambiriro, DC wa boma la Zomba Myron Gadjavula anati chitukukochi chabwera mu nthawi yake. Nyumba imeneyi njofunika kwambiri chifukwa na munthu wa chaka chatha uja anationetsa ndithu kuti tili ndi vuto lalikulu. Coordination imaoneka kuti pena imativuta kuti ino tonse tikumane bwinobwino malo amodzi, tikhale ndi malo kuti aliyense akhoza kumapanga maripoti ndi kumafotokoza zimene wakukumana nazo ku field. Komano kubwera kwa malo amene wawa ndikukhulupirira kuti ino kutithandizira kwambiri kuti tikakumananso ndi ngozi ngati zimene zozo tithe kukumana bwinobwino ndi kuchita coordinate moyenerera. A UNDP akumanganso nyumba ngatizi maboma a Phalombe, Dedza, Salima komanso Karonga omwe amakhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi nthawi ndi nthawi. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MPC ndipo mmawa uno muli ndi ine Yvonne Tamanda Poya. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati malemu Raf Kasambala anagwira ntchito yotamandika pa nkhani za malamulo mdziko muno pamene thupi lawo likuyembekezeka kulowa m'manda mawa ku Nkhata Bay. Boma lati ndilokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera aku midzi ya Mareb. Ndipo mu nkhani za masewero, kampani ya Mpiko ayiyamikira chifukwa cha chidwi chake potukula masewero a mpira wa manja. Takulandiraninso ku nkhani zathu popitiriza. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za chilengedwe yati ndiyokhudzidwa ndi anthu amalonda amene sakugwiritsa ntchito madzi aukhondo amene bungwe la Southern Region Water Board likupereka kuchokera ku Nkhudzi Bay ku Mangochi, komwe boma linagwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani pobweretsa madziwo. Wapampando wa komitiyi Awerani Chilenga ndi wanena izi pamene amayendera ntchitoyo ku Mangochi. Naye Miriam Kaliza ndi nkhani yonse. Boma la Malawi kudzera ku Nyumba ya Malamulo lidatenga ngongole yokwana $16 million ku bungwe la Kuwait Fund for Arab Economic Affairs kuti amangire malo opereka madzi abwino ndi aukhondo kwa anthu amene amakhala m'boma la Mangochi, kuphatikizapo malo amene amagwira ntchito za zokopa alendo. Aka kanali koyamba kuti boma la Mangochi likhale ndi malo a mtundu chifukwa kale anthu ambiri amagwiritsa ntchito madzi a mu nyanja omwe ndi osatetezedwa, ndipo eni malo a zokopa alendo adapeza njira zawo zopezera madzi kuti adzigwiritsa ntchito. Miyezi 5 yadutsa tsopano ntchito yopereka madzi aukhondo ku Nkhudzi Bay chikhazikitsidwireni. Malowa ali ndi kuthekera kopereka madzi malita 400 million pa mwezi, koma pakadali pano madzi amene akugwiritsidwa ntchito ndi malita okwana 18 million okha, zimene zikuchititsa kuti bungwe la Southern Region Water Board lomwe limayendetsa malowa lisamapeze phindu lenileni. Wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yomwe imayang'anira za chilengedwe Awerani Chilenga anati ndi osakhutira ndi mmene zinthu zikuyendera ku maloko. Bungwe la SWRB likuyembekezereka kuti lizipeza ndalama pa malopo kuti ngongole ya Kuwait Fund ithe kubwenzedwa. Achilenga anati komiti yawo iwafikira eni mahotela ndi maloji omwe akugwira ntchito za zokopa alendo ku Mangochi kuti akambirane ndi kumvetsetsana za momwe malamulo okhudzana ndi nkhani za madzi amayendera. Ena analumikizidwa koma sakugula madzi, angolumikizidwa akugwiritsa ntchito madzi yawo amuzisime. Ndiye ife tikunena kuti iyi ndi ngongole imeneyi kuti ibwezedwe awa ndiye makastoma eni commercial customers ayenera alipire madzi amene wawo kuti pamapeto pache boma lipeze ndalama zoti libweze ngati ngongole. Ndiye akamati ife tikugwiritsa ntchito madzi amuzisime ndiye a Water Board ndalamazo abweza bwanji. Komanso malamulo athu amu Water Resources Act akunena kuti kumene a Water Board akugwirako ntchito yawo ya madzi, munthu sayenera kukhala ndi madzi ache kuti nayenso azikumbati madzi tachita muzisime azipopa madzi mumtsinje kapena mu nyanja. Lamulo sili kutero ere. Ndiye awawa ayenera akhale pansi pa lamulo kuti ngati Southern Region Water Board ili ndi madzi aukhondo, madzi akilini, kunokonso ndi malo oti kumabwera alendo, tusitufuna madzi amuzithabwe. Kunoko ku Mangochi kuno madzi ambiri ndi anchere, ndiovuta kwambiri kuti madzi akhale abwino aukhondo.
ndiye tionesesa ife ngati komiti tithandizana nawo Southern Region Water Board kuti lamulo la Water Resources Act ligwire ntchito. Ndipo apa mpando wa bungwe la SRWB a Brown Mpinganjira anati iwo masomphenya awo anali oti akhoza kumagulitsa madzi ndi ndalama zosachepera 300 million kwacha pa mwezi, koma ndi mmene zinthu zikuyendera akumapeza 10 million kwacha yokha pa mwezi. Iwo anati apitiriza kukambirana nawo eni malo a ntchito za zokopa alendo kuti apeze njira yoyenera. Boma likufunisitsa kuonesetsa kuti anthu akhale ndi mwayi okhala ndi madzi abwino, olandira madzi abwino. Ndipo padakali pano ngati dera lino la Mangochi palibe wina amene akupereka madzi abwino oposera aife a Southern Region Water Board. Ndi chifukwa chache lero tinabwera kuti tikambirane ndi anthu ama business komanso limodzi ndi ministry yathu, Ministry ya Water and Sanitation. Eni malo a ntchito za zokopa alendo nawo amati adalowetsa ndalama zochuluka kuti akhazikitse njira zokhalira ndi madzi awo, choncho sangangosiya njira zawozo. N'chifukwa chake boma likuyenera kuthandizana nawo kwinaku akutsatira malamulo. Kuchokera kuno ku Mangochi ndine Miriam Kaliza. Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito zachifundo mdziko muno, Mayi Trifonia Mpinganjira, apereka nyumba kwa namwino wina opuma pa ntchito ku Blantyre. Mavuto a namwinoyo anadziwika kutsatira programu ya Reach Out and Touch yomwe MBC inaulutsa miyezi yapitayi. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Yemwe dzina lake ndi Irene Tembo ndipo ali ndi zaka 66 zakubadwa, mwazina akuvutika kamba kuti anapuma ntchito pa zifukwa za umoyo nthenda ya shuga itamupangisa kuti amudule miyendo yonse iwiri. Mayi Irene Tembo ati moyo wakhala ovuta ndipo zinthu zinapitilira kuvuta na Mondwe Frede ataononga nyumba yawo kwa Manase. Imwe chimene chichi ndingati ndiphulike tusaname ndipo mene amatandiuza amalata kuti iwe Irene tukanacheza theka tufuna tukusamutse. Simangoti koma ndizona zimene koma lero ndaonadi ndipo ineyo sinakhalepo nyumba ya silingi, sinakhalepo nyumba ya matairosi, ineyo ndingoona zoopsa kwambiri kwa ine. Chisangalalo changa I'm overwhelmed. Ndipo ndikuthokoza Mayi Mpinganjira ambuye akutsogolereni. Ndi anthu ambiri ali ndi chuma chawo, koma kuti akaona anthu ena akuvutika chonchi ndochepa makwapo. Mayi Malata inuyo ndinu mayi wokuti ndithu kuponda pakhopanga pachatumito azimerako, chifukwa ndinu anthu odzipezera, koma ndinu mayi odzichepetsa. Mwakhala mukundilimbitsa mtima, mwakhala mukundigwira dzanja. Poyankhula pa mwambo opereka nyumba yatsopanoyi yomwe ayigula kuchireka muzinda wa Blantyre, Mayi Mpinganjira ati Amalawi akhala anthu othandizana m'njira zosiyanasiyana. Ndingopempha kuti ineyo ndinadziganizira situation imene ali iwo ayi mwina ndili neyo tsiku lina mwina ali wachibale wina ndezinandikhudza. Ndingopempha kuti anthu amene tili ndikuthekera limodzi likhoza kusintha ndithu, sitingathandiza aliyense koma mwina kuyesera kusintha moyo umodzi at once. Ndingopempha kuti tiyeni tidziperekeni Amalawi, azimayi, azibambo, ngati tingathe, ngati tili ndithu kwacha extra tithandize azinzathu amene akusowekera. Ntchitoyi anayitsogolera ndi Professor Adres Malata omwe anagwirapo ntchito ndi namwinoyu zaka za m'mbuyomu. Kwambiri poyamba kuyamika Mulungu kumwamba kuti tsopano amayiwa tapezera kukhala kwabwino. Mwaona kumene amakhala ndikomvetsa chisoni. Ndiye kuti munthu abwere nyumba ngati ino mmene mukuoneramo ndoti moyo wa munthu wasintha. Kuyamika Mulungu kumwamba komanso kuyamika Mayi Mpinganjira amene nditafotokozera kuti ine ndikuyesa mbali yanga kuti mwina mwezi wonse ndizathandiza mankhwala, kupita kuchipatala, chakudya, komabe amayi wafunika ti asunthe. Mayi Mpinganjira nditauza kuti ndinanena nthawi yayitali. Anthu ena ochita ntchito zachifundo alonjezanso zothandiza Mayi Irene Tembo kuti ayambirenso business yawo yoweta nkhuku. Gulu loyamba kuphunzira maphunziro okuthandizira kutolera misonkho m'malire a dziko lino la Customs Clearing Agents pa Chingerezi amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS ku Blantyre. Izi zatheka ndi upangiri ochokera ku Malawi Revenue Authority komanso thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Center for International Private Enterprise.
CIPE. Mercy Zamawa akufotokoza. Anthu ogwira ntchito yotolera misonkho amatenga gawo lalikulu pa malonda pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Iwo amathandizira makampani ndi anthu paokha kukwaniritsa zofunika pochita pa malonda, kuphatikiza kugawa, kuwerenga komanso kutsimikiza zikalata zovomerezeka pa katundu. Koma kwa nthawi yayitali anthuwa akhala asakupeza maphunziro ogwirizana ndi ntchito yawo chifukwa mdziko muno munalibe sukulu yomwe imapereka maphunziro otere. Ichi n'chifukwa chake bungwe la Malawi Revenue Authority linaona kufunika kuti maphunzirowa azichitika mdziko muno, ndipo linagwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya Mubas kudzera mu nthambi yake ya Management Development Center kuti iyambitse maphunzirowa. Maphunzirowa anayamba, ndipo awa ndi ophunzira oyamba kulandira certificate atamaliza maphunzirowa. Sukulu ya Mubas ndiyoyamba kupereka maphunzirowa, ndipo malinga ndi Dr. Rabia Hanif aku Mubas ati maphunzirowa anawakonza mogwirizana ndi mmene zinthu zikuyendera panopa. Loyamba ndi lachiwiri limene lili mu session panopo ndioti ndi sponsored program ya tili ndi ma sponsors amene a Interglobal Alliance amene apangidwa manage ndi SAIPE aku US amene akupanga sponsor. Komano cholinga chathu chonena kuti mapulogalamu apitirirabe mpaka na kutsogolo. Mlendo olemekezeka pamwambowu anali mkulu wona za ntchito za malonda ku MRA, Mayi Agnes Katsonga Phiri. Ndikofunikira kwambiri ifo monga wa Makenga Funding Agent ndi amene amayimira anthu amene apanetsa katundu. Koma poyimira paja aziyauza chilungamo fuma nthawi zina amapeza kuti katundu anthu akulandidwa ifo aja kumauza za chinyengo zosalongosoka. Ndefe tinamvetsetsa kuti ndizoonadi iwo anthu aja sanaphunzitsidwe ntchito imeneyi. So ndizofunikira kwambiri ifeyo Malawi sikuti tangoyima patokha, koma tili mkati mwa maiko ena ngati SADC region komanso ngati dziko lonse lapansi tifuna kuti katundu aziyenda mwachangu, trade facilitation. Ndiye kuti tikhale kuti facilitation ziyenda mokwanira, amene amathamangisa mapepala aja Makenga Funding Agency ndofika kuti aphunzitsidwe ndipo ntchito ayidziwe bwino kwambiri. Kumbali yake mmodzi mwa ophunzira omwe wamaliza maphunzirowa Mavuto Zabula anati maphunzirowa awathandiza kuti adzigwira bwino ntchito yawo. Maphunziro amenewa atithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti monga tidziwa kuti Malawi imadalira kwambiri ku misonkho. Ndi phunzira kwa maphunziro amenewa kuti pangitsa kunena kuti tikapita kwa makastomala athu tikafotokozera zeni zimene zimafunika kuti titolere misonkho. Ngati ma agent tiyenera kukhala anthu okhulupirika, ngati ma agent tiyenera kukhala anthu oonetsetsa kuti ntchito yathu ili bwinobwino. Bungwe la Center for International Private Enterprise kudzera ku bungwe la Global Alliance for Trade Facilitation ndiwo athandiza kuti maphunziro atheke. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero. Bungwe la Netball Association of Malawi layamikira kampani ya mpiko kamba kachidwi chake potukula masewero mdziko muno. NAM yayankhula izi pomwe kampani ya mpiko imalengeza kuonjezera kwa ndala thandizo lake la ligi ya mpirawu mchigawo chapakati kuchoka pa 24 million kwacha chaka chatha kufika pa 40 million kwacha. Zambiri ndi mtolankhani wathu Foster Maulidi. Polengeza za kuonjezera kwa thandizo lake ku ligi ya mchigawo chapakati, mkulu woyendetsa ntchito za kampani ya mpiko Elliot Jambo wati kampani ndiyodzipereka kuthandiza boma kutukula masewero osiyanasiyana mdziko muno, ndipo ndi khumbo lawo kuti masewero a mpira wa manja apite patsogolo kudzera mu ligi zomwe ndizofunika pofuna kukhazikitsa timu ya mphamvu ya dziko lino. Tifuna kuti tithandize boma kuthandiza atsikana kuti luso lawo lionekere, kuthandiza timu yathu the Queens kuti ipitirire kuchita bwino, komanso kuti anthu amene athe kumabwera kuno ku Gateway tikufuna kuti anthu ambiri azibwera ku Gateway azaonera magemu amene wawa, komanso azitha kugula katundu wathu kwa maintenance athu apano pa Gateway. Ogwirizira udindo wa msungichuma ku bungwe la NAM Cecilia Ntukule wati kampani ya mpiko ndi bwenzi lenileni pa masewero a mpira wa manja. Iye wati kudzera mu thandizoli mpikisanowu wakhala ukuthandiza kupeza luso lachisodzera zomwenso zikupindulira matimu akuluakulu kuphatikizapo timu ya dziko lino ya Queens.
pa zaka zimene apereka mpiko taona kusintha kwambiri ana ang'onoang'ono amene akuoneka kuti akuchokera amene samaonekera aonekera chifukwa cha mpiko. Ngati imene taonera ngati mpira wa under 21 ndi ana ang'onoang'ono amene akuchokera ku grassroot. Ngati ku under 21 anthu 12 ana 6 achokera ku mpiko netball challenge. So zakuti kubwera kwa mpiko ana ambiri aonekera. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya ligi ya mchigawo chapakati Fernando Ligola wati mpikisano wa chaka chino ukhala wapamwamba kamba kakuchuluka kwa ndalamazi ndipo aonetsetsa kuti awuyendetse mwaukadaulo m'magawo onse. Kampani ya mpiko inayamba kuthandiza ligi mchaka cha 2016 ndipo mpikisano wa chaka chino ukuyembekezeka kuyamba pa 22 mwezi uno pa bwalo la Gateway mu mzinda wa Lilongwe. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayi nsometo yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ati malemu Raf Kasambala anagwira ntchito yotamandika pa nkhani za malamulo mdziko muno pamene thupi lawo likuyembekezeka kulowa m'manda mawa ku Nkhata Bay. Boma lati ndilokhutira ndikayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera aku midzi ya Mareb. Ndipo mu nkhani za masewero, kampani ya mpiko ayiyamikira chifukwa cha chidwi chake potukula masewero a mpira wa manja. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Sabata lopambana.